Lanturang ka banten, ka banten. Ka banten. Inggih raris tampek sané mamunut padudusan catur ngapura. Wulan pitung dina paling. Ada kawinan paling. Di tengah dija kadén alih jalan. Kan udah panggil lagi. Makin sampun. Sampun. Oh, wis. Wangi, wangi, situ. Nah, mamargi suba kasurya tur mangalap prayascita pangulapan. Cucuké mai, mai, ngoyong, ngoyong, cucuké. Mai, mai, mai. Ah, paling cepat, betul, lis, paling cucuké, cucuké. Nah, suba mamargi tur mangalap prayascita lis. Lis tunas catur laba. Geni di pungu-pungu Ratu Nia. Ah, lintingé. Tunas lintingé. Aturang Ida Ratu Beranda. Ampura juga ketelang. Buka bersih, tadi di sini. Ini kan. Santeng kecil. Oh, di sini. Nah, tunas geniné Ratu Singgih Beranda. Catur labané tedunang ngadeg-ngadeg pangayahé malih. Sareng roras diri ngadeg. Dané mangku lanang dados inggih. Dané mangku lanang inggih. Nah, catur labané tedunang. Padudusan catur labané. Karena sira Begawan Berku tumut lawan dia. Mati kelana, angawul kadang-kadang kabangan. Dilaturaken lawan sira dina, ratu makala. Nah, sapunapi dur mangalap prayascitané di surya sampun puput gelis-gelis. Mada dados gelisé mamargi sampun kasurya nglanturang. Nah. Medal suba ngejaba ka panggungané malu. Dur mangalap prayascitané ngejaba ka panggungané malu ka panggungan. Nah, medal kejaba ka panggungané doang. Nah, jani cucuké tututan lisé. Tututan. Lis catur labané. Nah, nika sampun tirta panglukatan, tirta Siloamané. Sesaré ké raris dané jero mangku titiang da duri sesaré ké. Tutut lisé. Ya. Lisé. Nah, puniki utusan Ida Déwata Hyang Iswara. Rauh sampun makasami sarwa petah. Raris katur mada malinggih. Ring dija katur malinggih? Utusan Ida Hyang Iswara. Sarwa putih, sarwa petah, pakarauhan. Saking kangin. Aturin panyapa. Aturin panyapa. Napi sida antuk ngaturin utusan déwané rauh? Nah, lantur ring banten duwé sami ring ayun widiné. Upakara duwé ring ayun widi, ring arepan balé agung. Sami. Wau raris ring Ida Betara. Lantur kabanten, kabanten. Kabanten ring arepan balé agung. Kabanten dumun wau ring Ida Betara. Nah, munggah sampun raris ring Ida Betara sami. Nah. Nah, puniki utusan Ida Hyang Brahma saking daksina rauh. Mamuat pala bungkah, pala gantung, sukupak, katun. Inggih. Saking daksina sarwa bang. Ampura titiang kawéntenan kadi mangkin. Titiang kapinta tugas saking Koh. Pinaka duta sesuunan titiang. Titiang mewala, mewala ampura. Lumiku titiang malunta-lunta ring segara. Angkat tiang punika kena racun ring lumiku ring yuni. Ampura, titiang pelantiang titiang. Titiang menyang lumiku ampura, Ratu Guru. Ida mangkana. Enak. Om anjing, om anjing, kita bersama. Ida malih rauh utusan Ida Hyang Maha Déwa. Saking pascima pangrauh sarwa jenar. Sarwa jenar. Atur mangda malinggih. Angaturaken pala bungkah, pala gantung. Kenapa? Ya, jadi ada. Nganut luatnya sarwa gangsang dada. Lanturang sampun catur lampun. Inggih ngraris tampak sané mamundut padudusan catur lampun. Nah, panglanturé malih utusan Ida Hyang Wisnu saking utara pangrauh. Sarwa ireng kanten mamundut sarwa bungkah sarwa pala gantungé. Sarwa mina katur. Sapunapi ring wayang-wayang Ida Betara sampun puput, lantur sampun ring déwa hyang, déwa hyangé. Déwa hyang, déwa hyangé. Wau kerapta kita bersama. Siapa tu kita? Mabéda maka warna bersama. Apa sira ragané? Orang ini pada karanta. Saking api suwedesa. Rama pada ora karkena, rama pada ora karkena. Déwa Utama Sodako Sang Wahyu. Nawak, nawak, titiang. Sang Wahyu atanya ring kami. Imulun walik akena warta tanya ring Sang apa? Nama lan endi para désan? Makanya kita sadaya mau lupa. Ilmu melawan Cina berapa besar? Yang mau yang udah, itu Brahmana Dalem Sida Karya. Dalem Sida Karya. Ayo, udah, yo, udah, udah. Kenapa mau ratu Dalem Sida Karya? Apa mau ratu Karya, kita mati? Lumikat ring ramane Pandawa. Mabéda warnanya. Dadosnya titiang ingat wénten rama mabinayan punika ursana. Déwayogi. Awara mawi bawa ya bersama enak. Iya, iya. Diaturaken siapa kita bersama. Ah, sané mangkin durus matur, Ida Nalungsing sapa sira puniki. Déwa Kama Soja Sawang. Nawak-nawak titiang Sang Wahyu. Dalem Sida Karya. Nggih, mudaging, mudaging, pada atur. Mula natan aneh-aneh, natan anu sesat. Celakaan ilur Betara Siwa. Saking madya desangka. Ida boya nénten tiwas wadah tinutus olih Ida Hyang Betara Siwa. Palinggih ring madyaning désa puniki tu. Lemah anu dening suh. Amawa sarwa kala. Kala ungkah. Kala wija, kala ngantuk, kala lambat. Kena. Tarun. Sarwa matiga. Sarwa maolah. Lamakana sida. Angawe. Wak sajang pepangguké ngoyong ditu ngoyong. Di jaba di panggungané, mentas siki mentas. Paring ayu mabuat pisan punika. Raris kami inggih. Liang ayu Betara. Wayang-wayang. Buat saja. Inggih, pinutus olih Ida Hyang Betara Siwa. Menang ini. Nyarang kayun kadi mangkin. Inggih, cingak, cingak. Wénten wabah palungkah palungantung. Wah, tiga taler wénten. Wénten sané masumbun matatekan. Inggih, sané malamon. Manca warna busanané makasami. Wénten muka rauh sané dalem mangkin. Anu, jero Begawan Nawa Ruci. Ida Hyang Begawan Nawa Ruci, kali. Sampun minggu pitung, aduh. nggih, nggih. Di tengah alas yang paling. Oh, paling lah, mana? Bulan bidang dino paling. Ada kawinan paling. Di tengah dija kadén alih jalan. Kan udah panggil margi. Makin sampun. Sampun. Oh, nggih. Wangi, wangi, sido karyo, labdo karyo. Nggih. Sido sidaning. Niku, mangkana, yang mangkana cara. Inggih, titiang. Kita pada sama. Terus, terus. Semuanya, semuanya, semuanya. Margi, margi, mesana karuyin punika ring pawarekan. Aku wénten tunas, tunas, maka sami, maka sida rahayu. Wénten alon-alon, alit-alit, wih, sami puniki masa solah, wih. Inggih. Nah, malih rauh utusan Ida Betara Siwa saking Madya Désa. Panca Déwata tumut ring sira. Maka sami para panca déwatané nyarengin swadarma pamargi karya. Nimitanian gandita ring wataring. Wah, karya sapunika galang liang kekayunan itu. Mangkin? Inggih, kani mangkin. Para tumuju para kadang. Mangkin margi ring parhyangan. Jangan tata lakana. Inggih. Ring ini itu perbedaan agung. Inggih, inggih, inggih. Menawi sampun sami ring pawarekan nunas. Oh, iya, tuna variatna. Inggih, ampunan kula ring atnya puniki. Wah. Inggih, Prananda. Nah, sampun malinggih sami aturan Ida, utusan Panca Déwata. Lisé margiang sampun ring jauh manah, ring jenukané sami.